Kedam tang prenipai troxier ni pen Israel pen Hamas ang bong ke charvo pen suluk soda katemon ke jap along bang inko rahinia phirangkia tuma pran kedam pusi Committee to Protect Journalists CPJ birta pacheta CPJ tumpen ke pacheta katengke kedam tang prenipai troxier ni pen Israel phan Hamas claim para tum katengkheng along pre inko ni kalakha phai kilong ke bang krener ke Palestinian bang ke thom Israeli lapen inut Lebanese phirangkia tum aprandam lo Israel pen Gaza long chardun ron bom pen katengkheng ajoini pen si ki phonang lo pre troxier ni pen ron thama kachidan ke cheng pen bangsuri pli ki thialong bang ko rahinia phirangkia tumta dolo durmiar ni Gaza se lang hemalong ki pangbop ajok pharo munit aprandam lo nitur Israel long Hamas atum katengkheng pen bang hinia tum aprandam lo pusi CPJ atum pangda na pen Israeli air strikes pen bang kre phuatum kithi birta kilong atengke bang ner ke phirangkia tum areng kiso na pen bang ke thomatum kangbo mate custodial longsi dokokji angring CPJ kaningje ke kaduria por along radatum akisung dunalam aputhak kinang sorasai kachini japhan phirangkia tum amithang sai kichiklem na pen phirangkia tum aphan jonglor pen tengkheng nangni pusi CPJ Middle East and North Africa Program Coordinator Sharif Mansour Ningje Ningke donojin ke charwo long mithang apran aphan ke chamatha thepin pen phirangkia tum mithang sai chiklem lo ke jogwan aphan ke do anasong mathasi kingkam chejor nangji CPJ ke pachetak thuke akapre ka phirangkia tumta ki thia phai kilong le dolang kangbuk ki beng areng ke pasola pen ki ther la pen phirangkia sai hem ke phalang no la pen phirangkia hem ke paheng no phai kilong leta dolang International Desk Report Karbiang Long Live